Wuov naaic mbuo gorngv ninh yiem zorqc. Yie mbuo se mingh lorz, mingh lorz guaiv zeiv daaih fiev zingv nor, guaiv aengx jangx zuqc naaiv guaiv zeiv gauh fatv zuonc. Oc, naaiv fun se aengx zoux fun aengx ndorm, mbuo aengx maaih ziangh hoc aengx oix taux mbuo Iu-Mienh muoz-doic. Fun oix zuiz taux bun yietc kaaix Iu-Mienh muoz-doic bun mangc mbuo fun mbuo yietc kaaix Iu-Mienh zoux gong haaix nyungc haaix nyungc naaic, mbuo taux mbuo nyei wuonh huaax oc, mbuo zoux cing-jaa maaih nyungc se fun zungv oix zuiz taux yietc kaaix mingh tengx ninh mbuo i dauh fu'jueiv naaic da'beiv mingh zoux cing-jaa maaih fun oix ziux daaih bun liouh zengv taux ga'zanc ninh mbuo gox dongh i dauh siang-mienh mbuo gox ninh mbuo oix mangc, ninh mbuo oix mangc se fun oix zoux daaih liouh zengv taux ga'zanc bun ninh mbuo oix wuov naaiv, naaiv se wuov zanc ninh mbuo lunx wuov zoux cing-jaa wuov, fun oix deix ziux daaih bun liouh zengv ga'zanc ninh mbuo mangc. Zoux cing-jaa nyei, yie mbuo zoux. Yie naaiv zoux aqv. Meih jiex naaiv wuov caux yie yiem Namh Hnyangx, yiem Guv Laanh Nyeic, Guv Laanh Nyeic. Daaih se yiem naaiv, yie mbuo nyei norm deic-bung nyei tengx meih wuov, oix nzunc jaa daaih yie bun meih zoux cing-jaa. Yie mbuo jomc, yie mbuo maiv haih yiem naaiv juv haaix nyungc. Haaix nyungc se zuqc maaih maanc. Jomc, mv maaih zeiv nor, yie jomc zeiv hoc. Mv guan zorqc, guan zorqc se mbuo maaih hnyouv, mbuo nyei hnyouv. Oc, gengh aqv oc. Deix maiv ndongc jienv, deix maiv ndongc jienv. Meih daaih yie mbuo deic-bung, meih mingh yie mbuo deic-bung, meih hiuv lorqc, yie qiemx za'gengh naaic hlo. Yie caux mbuo muoz-doic mbuo lomh nzoih hnangv aqv diuv. Maaih deix muoz-doic mbuo nyei mbuox yietc zoux ceng nor. Bengh zanc hnyangx. Yie se 1976 nyei yungz daaih. Laengz go nyei, yie 75 wuov, 75, aav lamh 76 wuov. Yie zungv 42 hnyangx aqv. 42, yie naaiv yiem taux wuov hnyangx, yie aav lamh 9 hnyangx wuov nor 43 aqv. Aav lamh 10 hnyangx se 43. Yie se taux cuotv hnyangx, feix hlaax se 43. Hnangv nor se gorx-youz daic hnangv. Nyei baeqc nyei ginv cuotv nzengc. Sav gorx aac, sav gorx, wuov naaic yie mbuo mingh jangc liouc gaengh gaengh mv dauh, wuov zei meih yaac nauc dauh sieqv, yie dorc meih dorc gaengh gaengh zei meih, meih nzauh nyungc. Yie caux mbuo kaaix muoz-doic mbuo lomh nzoih mbuo hnangv aqv diuv, zungv naaiv se nquenc hieh. Ih hnoi muoz-doic mienh gorngv